Nyob zoo, hnub no peb mus si nawb. Peb mus si nyob rau ntawm Yun Suaj tỉnh Đồng Nai na. Peb mus si saib liab cuam thiab tsov nyuj txais ntxhw tej txhua yam na. Peb mus li plaub tsib leeg li na, lawv peb leeg mus ntej pem. Tshuav ib tug phooj ywg lawv qab nyob rau sab nrad no thiab. Peb mus si no, hnub no yog tias peb so hauj lwm peb mus ua si na. Ib pliag peb coj nej mus saib ntxhw tej twj kum ntawd na. Peb neeg no mas ua ke ntxiag xwb. Tej teb chaws no kuj zoo si kawg thiab. Lawv chaw si no kuj dav kawg thiab na. Hej, nyob zoo npawg. Npawg no ua zoo nraug ntxiag xwb na, coj nplau dub tag nrho thiab. Tsov ntawm no xyov tsis paub yog dab tsi li, xyov yog nyuj qus los nyuj txais los yog nyuj tshis dab tsi tsis paub thiab, kub ntev kawg nkaus li. Ib co me cawv tab sis kub ntev tshaj plaws li. Los rau ntawm no kiag, mus noj zaub no xwb. Saib saum caj qos tseem muaj ib qhov txoob me me thiab. Saib, cov ntawm no yog nees qus na, nees txaij na, tej zaum ntshe yog nees qus, zoo nkaus li ib yam nees ntag, tus taw kuj zoo ib yam, tab sis lawv txaij txaij li no xwb, txaij txaij tau zoo nkauj ntxim hlub kawg li thiab, ntsia zoo saib tiag kawg na. Mus ua xeev ntxiag xwb. Saib nawb, tsov nawb, peb tug tiag nawb, muaj ib tug pw tom no, ib tug sawv kiag pem, ib tug los pem no na. Cov tsov no nws quaj mas quaj zoo nkaus ib yam miv xwb na. Puag ta no quaj quaj ib yam miv na. Cov tsov no khiav cev kawg li na, yog tias yus mus pem yos pem tej zov ntsib tej tus no mas txaus ntshai tiag tiag li na. Tsis tas tas. Cov ntawm no peb Hmoob tsis paub yog tus dab tsi li. Tej zaum lawv cov laus kuj paub tab sis peb cov hluas no tsis paub kiag na. Tus taw zoo nkaus ib yam nees tsawv thiab, caj dab zoo ib yam nees li, ho taub hau no tuaj tag kub thiab, caj dab ntev thiab tus taw ntev kawg li. Noj zaub mas khoom noj zaub mas rhav tes dav dav li no xwb. Tsov na, cov no yog tsov daj na, tsov daj pw cuag tuag xwb. Cov tsov dawb no thiab tsov daj kuj loj ib yam nkaus thiab, zoo nkaus cov tsov dawb yuav qab loj rau thiab. Pw txhav nreem cuag tuag xwb, tab sis mas tseem ua siav thiab. Tus no tsov daj nyob nram tshav puam, lawv kaw rau ib nkuaj loj kawg li na. Sov sov nws los da dej no, tsis txaij zoo nkauj kawg li, tsis txaij hlub kawg li na. Tab sis quaj zoo nkaus li, cov no quaj zoo nkaus li tsov, zoo nkaus li nyuj vov xwb na. Los quaj li twm os, quaj nyuj mas. Koj tsis pom qhov tsis rau. Cov zaub tuaj li ntawd rua cas paub hauv. Quaj li nyuj pem roob ntag. Yog os. Có con này đó này, con này đó này. Yooj yim rau mas koj ntsia dab tuaj nyob tuaj hais ob tug tas mus tsuj koj muaj tsis nrov nrov tias dab tsi ho. Yog, ob tug mus tus miv ne, nws ob tug tas mus tus miv. Cov neeg zoo zoo. Daj daj lug nyob tus hlav. Lawv cov lawv tus qhib lawv qhov rooj na nws rau. Lawv tus qhib, rau lawv ib qhib lawm ntshai tom lawv tus. Cov yug nws cug lawv muaj tshuaj kav. Tshuaj tus tsis tom nws. Ntshai muaj poj ntxoog nrog lub tej dab niag caij rawv. Cov me nyuam. Wb siab lom zem. Tau yog tsis muaj lub ca li los tuag tiag. Wb siab lom zem. Sawv daws os, yog dais na, dais dub dab nrov na, loj kawg nkaus li, tsis tas tas kev li. Pom kiag xyov xwb sawv los yog yog li no ntag. Rau rau tes rau taw kawg li thiab. Lub no thiaj pom lawv ib zaug. Cov ntawm no xyov peb Hmoob hu ua dab tsi na, cov dab tes taw loj thiab ntev kawg li. Nyab Laj lawv muab hu tias kua nrog diam no na. Saib ntxhw os, cov no yog ntxhw na, loj kawg nkaus li, ntxhw mas loj tiag tiag li. Ces mus caij lawv yeej laib thiab na, tab sis mus caij lawv yus nyiaj thiab. Cov no lawv pub zaub xwb na, cov no pov tiag xwb. Cov no me nyuam tsov na, los kawg lub nkauj me me, cov poj Nyab Laj seb xov me nyuam tsov no kov kov na. Saib na, dais os, cov no me zog cov ob rab puag ta tas yog. Saib na, pem cov qhov pem dais mus nkaum, tshaib kub kub dais mus nkaum pem no tas. Dub twg los no, saib pom twg. No siab dhau, thaij tsis pom thiab. Saib os, dais, cov puag ta dub dub tab sis cov no liab liab. Ib tug pw ntawm no, ib tug ncig liab xwb. Mus saib pem no, yav pem saib muaj dab tsi. Liab thiab cuam nyob ntawm no. Coj peb mus saib. Mab hno nplaum. Mab hno nplaum na. Saib nplaum, nplaum no. Cov puas ntshua koob tuaj tsam koob ya tej tshuab no. Noj noj taub xyoo no xwb os. Liab cuam no na. Cái này cái gì á? Ủa, sao nó thọt cái tay ra được? Nó xỏ ra đó, hồi nãy nó xỏ ra đó. Cái lưới mà để nó xỏ cái tay ra ghê. Ba nó chụp mấy đứa nhỏ. Này nó phải cắt móng đi. À, nó cắt móng hết rồi. Đây nè, nó cắt móng hết rồi nè. Cái để nó cào cái ghê đó à. Nó nhảy ra ngoài được kìa. Cov no cuam na. Cuam, cuam xwb. Cov noog dab tsi tau los kuv ncauj los thiab. Cuam, tsis tes kov saib nws ua li cas. Muaj ib kab saum no, ib kab no. Liab quaj quaj tod. Cov no, cov no cuam los yog xyov dab tsi quaj quaj. Peb saib saib. Cuam quaj kho siab zim. Cuam. Me noog kaug kis yas quaj quaj tim tej kaum hav. Mloog ntoo mloog hma twb hlab ntsuab xwb xiab. Nyob rau tom no coob coob kawg li. Saib, cuam dai li no xwb. Tam lab tas hu cuam cuam no ob xwm tes ntev kawg li, xwm tes taw ntev kawg. Tus dai mas cuam tod cuam tod. Tam lab hu cuam no cuam mus cuam los xwb. Tau quaj los zoo mloog li. Cov ni me me xwb yom. Saib os, kov saud os, hu phem cuag li, loj tas tas li. Nkag ntog kuj khaum xwb. Coob them. Hauv lub pas dej cov taub hau ntab vog cuag pob zeb pob ntoos nyob hauv no coob kawg, loj tsis loj li. Muaj ib co nyob no na. Tsis tog los cas.